adnodau 1 i 20, os dwi'n cofio'n iawn. Yr oedd gŵr o Ramathaim yn ucheldir Effraim, un o linach Sif o'r enw Elcana, fab Jeroham, fab Elihu, fab Tochu, fab Suf, Effratead. Yr oedd ganddo ddwy wraig a'i henwain Hanna a Pheneina. Yr oedd plant gan Pheneina, ond nid gan Hanna. Bob blwyddyn byddai'r gŵr yn mynd i fyny o'i dref i addoli, offrwm i Aberth i arglwydd y lluoedd yn Seilo, lle roedd dau fab Eli, Hofni a Phines, yn offeiriaid i'r arglwydd. Bob tro roedd Elcana'n offrymu, byddai'n rhannu darnau o'r offrwm i'w wraig Pheneina ac i bob un o'i bechgyn a'i merched. Ond un darn aroddau i Hanna, mai hi a garau am fod yr arglwydd wedi atal iddi gael plant. Byddai ei chyd wraig yn ei phoenydio yn arw i'w chythruddo am fod yr arglwydd wedi atael iddi gael plant. Dyma a ddigwyddau bob blwyddyn pan ai fyny i'r arglwydd. Byddai'n ei phoenydio a hithau'n wylo a gwrthod bwyta. Bod ei gŵr Elcana yn dweud wrthi, Hanna, pam yr wyt ti'n wylo a gwrthod bwyta? Pam yr wyt yn torri dy galon? Oni dwi fi'n well i ti na 10 o feibion. Ar ôl iddynt fwyta a gyfed yn Seilo, cododd Hanna ac yr oedd yr offeiriaid Eli yn eistedd ar gadair wrth ddrws teml yr arglwydd. Yr oedd hi'n gythryblus ei hysbryd a gweddiodd ar yr arglwydd ac wylo'n hidl. Tyngodd adduned a dweud o arglwydd y lluoedd os cymeri sylw o gystydd dy lawforwyn a pheidio am hanwybyddu, ond cofio amdanaf a rhoi i mi epil. Yna rhoddaf ef i'r arglwydd am ei oes, ac nid eillir ei ben byth. Tra oedd hi'n parhau i weddio gerbron yr arglwydd, yr oedd Eli'n dal sylw ar ei genau. Gan mai siarad rhyngddi a hi ei hun yr oedd Hanna, dim ond ei gwefusau oedd yn symud, ac nid oedd ei llais i'w glywed. Tybiodd Eli ei bod yn feddw, a dywedodd wrthi, am ba hyd y byddi'n feddw? Ymysgwyd o'th wyn. Atebodd Hanna, nag esar, graig helbilus o'i fi, nid wyf wedi yfed gwyn na diod gadarn, arllwys fy nghalon gerbron yr arglwydd yr oeddwn. Paid am hystyried yn ddynes ofer, oherwydd o ganol fy nghwyn am cystydd yr oeddwn yn siarad gyna. Atebodd Eli, dos mewn heddwch, a rhoddedd Duw Israel i ti yr hyn a geisiaist ganddo. Dywedodd hithau, bydded i mi gael ffafr yn dy olwg. Yna aeth i ffwrdd a bwyta, ac nid oedd mwyach yn drist. Bore tranoeth wedi iddynt godi ac addoli'r arglwydd. Eithant yn ôl adref i Rama. Cafodd Elcana gyfathrach a'i wraig Hanna, a chofiodd yr arglwydd hi. Beichiogodd Hanna ac ymhen amser gen i'r mab a'i alw'n Samuel. Oherwydd gan yr arglwydd y gofynnais amdano. Amen. Wel, dyn ni'n mynd i ddechrau y gyfres newydd yma te, a fi wedi galw'r gyfres yma yn darpariaeth Duw. Darpariaeth Duw. Mae Duw yn darparu. Provision. Mae Duw yn darparu. A mae'n bwysig oherwydd yn yr hanes yma, lle mae Duw yn ymwneud â'r pobl Israel, beth ni'n mynd i weld yw fod Duw weithiau yn rhoi pethau sydd ddim yn dda o'r olwg gyda iddyn nhw. Neu roi esiampl i chi. Mae e'n darparu brenin. A nid brenin yw ateb eu problemau nhw, ond mae Duw yn mynd i roi beth bynnag. Ond be fyddwn ni'n gweld yn y pen draw yw fod yr hyn mae Duw yn ei ddarparu yn dda. Mae'r hyn mae Duw yn ei wneud, sut mae Duw yn ymwneud â'i bobl yn dda, peinau mae e'n rhoi beth sydd ei angen arnyn nhw yn syth a'i peidio. A beth ni'n mynd i weld yw sut mae Duw yn arwain ei bobl ac yn sofran, in charge os diciwch chi, dros y cyfan, dros yr hanes yma i gyd. Nawr, chydig bach o gefndir i chi am y llyfr, oherwydd mae'n bwysig bod ni'n deall lle ni arni yn y Beibl. Yn reiddiol, mae'n debyg, oedd 1 Samuel a ail Samuel yn un llyfr i ddechrau, a felly
mae'n bwysig felly bod ni'n gweld hynny, bod yna ddarn arall sydd angen darllen hefyd er mwyn ei synwyr o'r cyfan, ond dyn ni'n mynd i ddechrau off yn canolbwyntio ar un Samuel. A mwy na thebyg, Samuel neu rhyw broffwyd arall, neu falle cyfuniad ohonyn nhw sydd wedi ysgrifennu, falle bod Nathan wedi ysgrifennu a Gad wedi ysgrifennu hefyd, ond nhw'n broffwydi ar y pryd wedi cyfrannu at y llyfr. A mae'n cofnodi rhyw 100 mlwydd o hanes, 100 mlynedd o hanes rhwng 1100 a 1000 cyn Crist. A falle bod chi gyd yn meddwl, beth yw'r ots am hwnna? Pam fod hwnna'n bwysig i fi? Wel, mae'n bwysig oherwydd i ni'n dod i ddeall lle mae pobl Israel arni. Right? So mae pobl Israel wedi cael eu hachub o'r Aifft, maen nhw wedi dod trwy'r anialwch, maen nhw wedi cyrraedd gwlad yr Addewid, a chi'n meddwl eich chi'n, wel, mae pethau mynd i fod yn gret i bobl Israel nawr. Ond beth i ni'n sylweddoli yw, maen nhw dal yn stryglo gyda rhywbeth. Maen nhw dal yn stryglo gyda bod yn i fuddod i ddiw. Okay? A beth i ni'n gweld wedyn yw fod Duw yn anfon barnwyr, judges, i esbonio iddyn nhw. Chi ddim yn cadw ar y trac cywir, chi ddim yn ifydd i ddiw, chi ddim yn byw fel mae Duw yn dymuno i chi fyw. Dewch yn ôl. A beth i ni'n gweld fan hyn yw, yn gyntaf, barnwr fel Samuel yn siarad ar ran Duw, a wedyn fod pobl Israel yn mynd, o na, nid dyna'r broblem, y broblem yw fod dim brenin gyda ni. Achos os chi'n edrych ar y cenhedloedd eraill i gyd, mae gyda nhw frenin. Maen nhw'n gret o'r olwg allanol, wrth gwrs. Ond mae Duw wedyn yn dweud, wel, allwch chi gael brenin, ond dyw pethau ddim yn mynd i fod yn gret i chi, jyst achos fod brenin gyda chi. Ond beth i ni'n gweld yw fod y brenin yma ddim y brenin o'n nhw'n disgwyl fydde yn dod i dirnasu. A ni'n gweld problemau yn codi o hynny. A felly beth mae'n dysgu ni yw, rheswm pan mae cyd-destun yn bwysig fan hyn, yw oherwydd bod angen i ni ddeall lle mae Duw arni o ran lle mae pobl Israel arni a ymwneud Duw a pobl Israel. Maen nhw'n bobl sydd wedi profi y cyfan yn y wlad yr Addewid yn Canan. Ac eto, maen nhw'n stryglo, maen nhw'n methu a bod yn ifydd, byw bywyd o ifuddod i ddiw. Mae hwnna'n bwysig i ni weld. Mae'n bwysig i ni sylweddoli, hyd yn oed os bydde popeth yn gret o'n cwmpas ni, os bydde utopia yng Nghaerfyrddin heddi, bydde pethau dal ddim yn gret. Bydde ni dal yn ffili bod yn ifydd i'r arglwydd Iesu, oherwydd ein pechod ni, oherwydd y cnawd. Mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld hynny, a dyna beth mae'r Hen Testament yn dangos mor glir i ni. Yr angen am Iesu Grist, yr angen am un i dalu am ein anifuddod ni. A felly, mae'n bwysig hefyd bod ni'n deall, bod ni'n edrych ar hanes. Mae'r Hen Testament yn llawn hanes, nid popeth yn hanes wrth gwrs, mae yna farddoniaeth a pob math o beth eraill, ond wrth i ni edrych ar y llyfr yma, mae'n bwysig bod ni â rhyw fath o lens hanesyddol wrth i ni edrych ar y darn. A bod ni ddim yn darllen yn yr un ffordd, a falle byddwn ni'n darllen rhai pethau yn y Testament Newydd. Mae yna rhai pethau yn y Testament Newydd, falle, yn rhoi esiampl amlwg i ni. Mae Iesu'n dweud, fi yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd, nid oes neb yn dod at y tad ond trwy o fi. Famous. Ni gyd yn gwybod, I ni'n gallu cymryd hwnna at face value. Ni'n gallu dweud, mae hwnna'n wir. Mae hwnna'n wir i fi, mae hwnna'n wir i chi, dyna ni. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn darllen ac yn cymhwyso hanes fel petai popeth yn rheol. Be fi'n golygu gan hynny yw gallu ni ddarllen hwn, ni wedi clywed y bore yma, a clywed y stori'n barod gyda Eilir, mae Hannah yn gweddio am blentyn. Dwi ddim yn gallu cael plentyn, mae'n gweddio am blentyn, a mae Duw yn rhoi plentyn. Wel, nid y cymhwysiad yw, na fe, os ych chi eisiau plant, a chi ffili cael plant, gweddiwch a byddwch chi'n cael plant. Nid dyna'r cymhwysiad. A mae mor bwysig bod ni'n gallu deall hynny. Bod ni'n gallu deall fod hanes yn dangos i ni rhan o sut mae Duw yn ymwneud â'i bobl, nid y rheol. Mae yn ateb gweddi Hannah fan hyn, a felly mae'n dangos i ni bod Duw yn abl i ateb gweddiau, mae'n rymus i ateb gweddiau, ond mae gyda ni fwy o'r ysgrythur sy'n dangos i ni mae nid dyna sut mae Duw yn gweithio yn uniongyrchol neu yn ei gyflawnder. A felly gallech chi fynd at ail Corinthiaid 12, enghraifft, lle mae Paul yn sôn am y ddreinen yn ei ystlys. Mae e'n gweddio deir gwaith a bydd Duw yn tynnu'r ddreinen yma yn ei ystlys e. Ond beth yw'r ateb? Na. Na, digon i ti fy ngras i, mae Duw yn dweud.
A mae yna reswm dros hynny, mae Duw yn oedi ac yn gwrthod ateb oherwydd fod yr ddreinen yn yr ystlys yn gwneud rhywbeth pwysig. Mae Paul yn dweud hynny, in hindsight, mae'n gallu dweud, mae'n cadw fi rhag cael ymddyrchafu yw'r gair, rhag mynd yn rhy fawr i'n boots, basically. Bod fi'n meddwl bod fi'n well ac yn bwysicach nag ydw i. Felly bod fi'n dod nôl at Dduw ac yn pwyso eto ar Dduw yn cael fatgoffa, dwi angen Dduw. Chi'n gweld weithiau mae'r arglwydd yn ein cadw ni mewn lle darostyngedig. A falle bod ni ddim yn licio fe, falle bod e ddim yn neis i ni, ond mae e ar ein cyfer ni, mae e ar ein daioni ni yn y pen draw. Mae hwnna mor bwysig. Mae mor bwysig oherwydd i ni gyd yn mynd i wynebu adegau ni'n bywydau ni pan mae pethau'n anodd iawn. Mae pethau'n gyfyng arno ni. Ond mae mor bwysig bod ni'n gallu gweld, mae nid Duw yn rhyw fath o anwybyddu ni yw hwnna, ond Duw yn ein dysgu ni, yn gwneud rhywbeth yn ein bywydau ni, yn dangos i ni ei ras falle, yn dangos ein angen ni i bwyso arno fe. Pwy awyr beth yw e? Mae Duw yn gwybod wrth gwrs. Ond ein job ni yw i bwyso ar sofraniaeth yr arglwydd fyna, i wybod beth bynnag dwi'n mynd trwyddo, nid yr rheol yw fod Duw yn mynd i ateb pob gweddi. Yn ogystal â hynny, mae'n dweud yn 1 Ioan 5 adnod 14. A hwn yw'r hyder sydd gennym ger ei fronef, y bydd ef yn gwrando arnom os gofynnwm am rhywbeth yn unol â'i ewyllus ef. A felly yn y pen draw, yr unig beth i ni'n gwybod gyda sicrwydd bydd Duw yn ateb yw unrhyw beth sy'n unol â ewyllus Duw. Y broblem gyda hynny yw, dyn ni ddim yn gwybod beth yw ewyllus Duw. Dim ond Duw sy'n gwybod. Ac felly mae rhaid i ni wedyn roi yn hynny mewn sefyllfa lle ni'n dweud, wel arglwydd, os ym mynd i di, os mae dyma yw dy ewyllus di, gwna hyn os gweli di'n dda. A felly mae'n hyfryd, be mae'n dysgu ni fan hyn, a be ni'n gweld gyda Hannah, yw bod hi'n gallu dod gyda hyder yn gofyn i'r arglwydd holl a lluog, ond ar yr un pryd yn gorfod wynebu reality, beth bynnag a ddaw, mae Duw yn dda ac yn sofran, a mae'n gwneud pob peth yn unol â'i ewyllus ef. A felly, gobeithio bod chi'n gallu gweld pwysigrwydd hynny yn ein bywydau ni. Byddwn ni'n edrych lot ar weddi y bore yma, felly mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld sut mae Duw yn gweithio yn enwedig o ran gweddi. Nawr, nôl at cyntaf Samuel te. Y 3 prif gymeriad yn yr hanes yw Samuel, Saul a Dafydd. Mae Samuel, fel ni'n dweud, yn farnwr ac yn broffwyd. Mae Saul wedyn yn frenin, fe yw'r brenin cyntaf sy'n dod, a wedyn mae gyda chi Dafydd sydd yn frenin chydig bach gwell oherwydd fod e'n caru'r arglwydd. Ac i roi syniad i ni nawr, rhyw fath o rili gloi, trosolwg o beth sy'n digwydd yn 1 Samuel, achos mae'n bwysig bod chi'n gallu gweld y llif yn y llyfr. Mae Samuel yn cael ei eni, ni'n gweld hynny heddi, a'i gysegru, neu llio i waith pwysig o wasanaethu yn heml Dduw ac ar gyfer Duw. Wedyn, o hynny mlaen, ni'n dysgu lot am y llygrediggaeth, y corruption sydd yn Israel ar y pryd. Dyw pethau ddim yn dda. A mewn ffordd, culmination hynny i gyd, y pen draw i hynny i gyd yw, maen nhw'n gofyn i Dduw am frenin. I ni eisiau brenin fel pawb arall. Yna, mae Duw yn darparu brenin, Saul. Mae'n dechrau off yn okay, ond mae pethau'n sydyn yn mynd lawr. Yn sydyn, Duw e ddim yn gwrando ar beth mae Duw yn ei alw fe i wneud. Mae'n anwybyddu Duw, mae pethau'n mynd wael. A mae'n cyrraedd pwynt lle mae Duw yn dweud yn glir fod Saul yn anwybyddu fe, a mae'n tynnu fendith oddi ar Saul. Ac yna mae'n anfon Samuel, os chi'n cofio, i eneinio Dafydd yn frenin. A felly mae'n dewis Dafydd yn frenin. Eto, nid y candidate gorau o ran meibion Jesse, ond eto, Dafydd yr un yn cael ei ddewis. Wedyn, chi'n cofio penod 17, Dafydd a Goliath. Mae Dafydd yn dod yn rhyw fath o cult hero, na beth yw e basically, yn Israel, o'r pwynt yma ymlaen. Mae'n dod yn un amlwg ac yn, un oedd pobl yn edmygu, yn un oedd yn amlwg o rhywbeth yn wahanol amdano fe. Ac ar y dechrau mae Saul yn okay gyda hynny, ond yn sydyn iawn mae'n cynfigenu. Mae'n gweld fod threat fan hyn, perygl fan hyn. A felly mae'n mynd ar ôl Dafydd ac yn ceisio ei ladd e. Ac yn ddiddorol o ryw benod 19 i 25, 26,
Mae Saul yn ceisio mynd ar ôl Dafydd a'i ladd e, a mae Dafydd trwy'r cyfan yn gwbl anrhydeddus. Dwi ddim yn codi bus ar Saul, a nid yn unig hynny, mae hyd yn oed yn achub bywyd Saul ar un adeg. Yn gymaint yw ei dryst e, os yw Duw eisiau tynnu Saul oddi ar ei orsedd, bydd Duw yn gwneud hynny. Os dim rhaid iddo fe wneud dim byd. Na chi ffydd oedd gan Dafydd. Wel, pen o 28 wedyn, mae Samuel yn marw, a mae Saul, mae e mewn cyfyn gyngor, mae mewn llanas llwyr. A be mae'n neud, mae'n ceisio Duw, ond mae Duw yn cael y drws arno fe. Mae'r amser, mae Duw wedi caniatáu yn wedi pasio erbyn hyn iddo fe allu dod at yr arglwydd. Mae'n dweud hynny pen o 28 os dwi'n cofio'n iawn. A mae Saul wedyn yn troi at Midian, dewines, mwyn cael ateb sydd mae'n debyg yn codi ysbryd Samuel yn ôl yn fyw i broffwydo. A beth mae'n broffwydo yw, mae Saul yn mynd i farw, fori mewn brwydr. A mae hynny'n digwydd, a wedyn ar ôl hynny ni'n cyrraedd ail Samuel, lle mae Dafydd yn dod yn frenin. Felly dyna chi drosolwg syml iawn o beth ni'n mynd i edrych arno, sut mae'r stori'n mynd yn ni drwy ymwneud Duw a'i bobl. Yn y cyfan, beth ni'n gallu gweld, bird's eye view, yw fod Duw yn rheoli y cyfan, a fod Duw yn gweithio daioni yn y cyfan, wrth gwrs. Nawr, y peth cyntaf eisiau edrych arno bore yma, te i fynd nôl â ni nawr a dechrau ar y bennod gyntaf, mae tensiynau ym mywyd Hannah, Elkanah a Penina. A'r prif reswm dros hynny yw oherwydd fod tri yna yn lle dau. Oherwydd fod tri yna yn lle dau. Beth ni'n gweld yw fod yna driawd yn lle cwpl. Fod yna ddwy wraig gan Elkanah ac ni'n gweld y problemau sydd yn codi o hynny. A chi'n gweld beth sydd wedi digwydd fan hyn yw, mae'r Hen Testament yn sôn lot am polygamy, so priodas gyda mwy na un wraig fel arfer yn yr Hen Testament. Mae'n sôn lot am y priodasau lluosog yma, ond beth mae hefyd yn dweud wrthyn ni'r Hen Testament yw, sdim un o'n nhw'n mynd yn dda, sdim un o'n nhw'n hapus, sdim un yn llewyrchus, dim un o gwbl. A'r rheswm dros hynny yw mae nid yna fwriad Duw ar gyfer priodas. Nid yna yw priodas dduwiol. Nid yna yw priodas fel y dylai priodas fod. Mae Duw wedi creu priodas i bwrpas. I ddangos i ni y darlun Mathew 19, os chi eisiau edrych arno fe, mae Iesu ei hun yn sôn amdano fe, lle mae gŵr a gwraig yn dod at ei gilydd ac yn dod yn un cnawd. A fod hynny'n rhywbeth sydd yn adlewyrchu i ni be mae'n dweud yn Effesiau 5 wrth gwrs, sef Crist a'i eglwys yn dod yn un. Dyna yw pwrpas priodas. Dau yn dod yn un cnawd. Dau yn dod yn un cwpl gyda'i gilydd. I adlewyrchu Crist a'i eglwys. A mae hwnna mor bwysig. Os y'n ni'n gwiro o ddi wrth y patrwm yma o un gŵr a un gwraig hyd yn oed, hynny yw, nid jyst un gŵr a dwy wraig, ond hyd yn oed dwy wraig neu dau wr. I ni'n dod i broblemau mawr. I ni'n dod i broblemau lle nid dyna fwriad Duw ar ein cyfer ni. Nid dyna beth mae Duw wedi drefnu neu ordeinio ar ein cyfer ni. A dyna pam mae problemau'n codi. A broblem fan hyn, a mae'n glir iawn i ni allu gweld, nag yw e, mae Penina yn bwlio, mae'n bwlio Hannah am ei bod hi heb blant. Yn ei chythryddo hi, mae'n dweud. Ac falle yn waith na hynny, yn fwy poenus na hynny iddi hi, mae Elkanah yn bod yn dwpsyn, llwyr ansensitif fan hyn. Mae'n anhygoel sut mae'n bod. Yn lle dweud wrth Penina ei wraig, stopio fod yn gas, mae'n dweud wrth Hannah, beth sy'n bod? Pam wyt ti'n drist? Nag yw un well na 10 o fechgyn. Os ych chi'n wr fan hyn, pidwch beth a dweud unrhyw beth fel yna wrth eich gwragedd, reit, i ddechrau. Mae'n bod yn hollol ansensitif, a mae'n meddwl am ei hunan. Nag yw un ddigon da i ti? Nag yw fi'n ddigon da i ti? Nawr, mae dynamics y berthynas rhyfedd yma, mae'n gymysg iawn, ond mae'n bwysig bod ni'n gweld y llanas sydd yma. Oherwydd, i ni'n darllen, mae
hana o ddiwraig oedd Elcana yn ei charu yn fwyaf. Okay? A felly, mwy na thebyg, mae diwynwyr yn credu oedd wedi priodi Hana, caru Hana, ddim yn gallu cael plant gyda Hana, so beth mae'n neud? Wel, mae'n mynd tu fas i'r briodas yna a cael graig arall mwyn cael plant. Ond dyw e ddim yn ei charu hi fel mae'n caru Hana. A mae hwnna'n cael ei ddangos i ni adlewyrchu ni pan maen nhw'n mynd i'r tabernacl i addoli. Nawr, dyw e ddim mor glir yn y Gymraeg, ond mae'n gliriach yn y Saesneg, yn adnod 4 a 5. Mae'n dweud wrthyn ni yn y Gymraeg fod Elcana'n rhoi darnau o'r offrwm i Peneina a'r plant, i'r teulu cyntaf yma. Ond wedyn i Hana, mae'n rhoi un darn yn lle darnau. Dyw ddim yn glir, ond yn Saesneg, double portion. Hynny yw, yn rhoi y cyfran mawr, y cyfran cyfa o ddysyniad. Byddwch chi'n torri fe mewn i sort of quarters, a wedyn byddwch chi'n rhoi darn cyfan, a wedyn rhai darnau falle o'r quarters, oedd y Peneina a'r plant yn ei gael. A felly beth ni'n gweld yw, os allwch chi drial dychmygu hyn yn eich pennau nawr, right? Mae Peneina, mwy na thebyg, yn gas tuag at Hana, oherwydd bod hi'n gwybod fod Elcana yn caru Hana yn fwy na hi. Ond mae Hana'n drist oherwydd mae hi'n edrych ar Peneina, a mae hi'n gweld mae gyda hi rhywbeth sydd gen i ddim. Alla i ddim rhoi plant i fy ngŵr, y peth o ddim rili moyn. A wedyn mae Elcana yn caru Hana yn fwy na Peneina, ac oherwydd hynny, mae e'n teimlo'n anigonol bod ei hunan ddim yn ddigon i Hana. Nag yw fi'n ddigon mae'n teimlo. Yn well na 10 o blant. Dwi ddim yn ddigon. A beth ni'n gweld yw llanast llwyr, lle mae pawb yn edrych ar beth sydd gan y person arall, neu'n edrych ar ei gilydd. Mae golygon nhw i gyd ar ei gilydd. Chi'n sylwi? Maen nhw'n edrych ar beth sydd gan y person arall, yn enwedig y merched. A beth sy'n bwysig i ni weld fan hyn yw lle maen nhw ar y pryd. Chi'n sylwi lle maen nhw? Maen nhw yn y tabernacl. A maen nhw i fod, dyma beth maen nhw fod yn wneud, maen nhw i fod yn rhoi offrwm, hedd offrwm. Dyna beth o'n nhw'n wneud ar y pryd. Dyna beth oedd yr offrwm lle byddech chi'n rhoi darn i'r arglwydd o'r offrwm, darn i'r offeiriad i gadw fe i fynd, a wedyn darn i'ch gilydd. Oedd e bron fel rhyw fath o barbecue hyfryd ysbrydol. A syniad oedd fod Duw wedi caniatáu i chi fynd i'w bresenoldeb ac yn ei bresenoldeb mae heddwch a cymdeithas gyda Duw a gyda'ch gilydd. Okay? Chi'n gallu deall hwnna? Mae chi heddwch a cymdeithas gyda'ch gilydd. Nawr, ydy unrhyw beth am y sefyllfa yma fi newydd ddisgrifio chi yn swnio'n heddychlon? Ydy e? Ydy'n swnio'n dda i chi? Maen nhw'n dod yna, maen nhw basically yn dod i'r cwrdd, maen nhw basically yn dod at ei gilydd mwyn addoli'r arglwydd a dathlu heddwch gyda Duw a gyda'i gilydd, a dyma beth ni'n gweld. Maen nhw'n edrych ar beth sydd gan y person arall. Dyw hwn ddim digon da. A beth mae'n darlunio i ni yw sut mae pechod yn gallu amharu ar ein perthynas ni gyda Duw. Oherwydd pan maen nhw'n dod i'r tabernacl, Duw ddyle fod yn y canol. Duw ddyle fod yr un mae golygon nhw arno. Nid Peneina a beth sy'n ganddi hi a ddim gan Hana ac i'r gwrthwyneb. Falle bod chi wedi profi sefyllfa lle chi wedi bod gytre a chi wedi cael ffrau falle gyda'r gŵr neu'r wraig jyst cyn dod i'r cwrdd. A chi'n dod i'r cwrdd yn grac. A chi'n ymwybodol pan chi yn y cwrdd, mae'r unig beth chi'n gwneud yw mynd nôl gytre mwyn sorto fe mas, ond chi'n methu. Os chi wedi profi hwnna, chi wedi profi'r ffaith bod chi yn y cwrdd, a chi methu canolbwyntio ar y cwrdd ac ar y gair, oherwydd mae'ch meddwl chi ar y person arall, ar y rhwystyr yma. A dyna mae Satan yn gwneud. Dyna mae pechod yn gwneud. Tynnu ein sylw ni oddi ar yr arglwydd. A mae'n gallu gwneud mewn pob math o ffyrdd. Mor aml, mae'n rhwydd i ni ddod mewn i'r cwrdd fan hyn, a nid y lle sy'n bwysig gyda llaw, ond y bobl sy'n bwysig, ni'n dod fel yr eglwys. A lle mae'r eglwys yn cwrdd, mae'r arglwydd yn presennoli ei hunan. Bwysig cofio hynny. Ond wrth i ni wneud hynny,
Ydyn ni'n dod gyda chalon gywir? Ydyn ni'n dod gyda'n golygon ni ar yr arglwydd? Nid i'n golygon ni ar beth sydd gan pobl eraill a sydd ddim gen i. Pan bod Duw yn bendiffio'r person yna gyda'r teulu perffaith yna, plant perffaith yna, ac yn y blaen ac yn y blaen. Yn lle bod ni'n dod a diolch arglwydd am yr heddwch sydd gyda ni gyda ti. Diolch am y gymdeithas sydd gyda ni gyda ti arglwydd. Diolch am gael dod i daddoli di bore yma. Diolch am gael dod a gosod ein sylw ni ar yr arglwydd Iesu unwaith eto. Dyna'n braint ni bob tro ni'n cwrdd fel yr eglwys. Ond y temtasiwn mor aml yw bod ein golygon ni ar yr hanas a'r peneinas. A bod ni fel nhw, bod ein golygon ni ar y ddeiar yn lle tuag at y nefoedd. Mae gai ofyn y cwestiwn, lle mae'ch golygon chi bore yma? Ar bwy chi'n edrych? Ydych chi a'ch calon yn gywir tuag at yr arglwydd y bore yma, a pob bore i wedi gwir, gan bod ni'n cael cymdeithas a cael profi heddwch gyda'r arglwydd bob dydd wrth i ni gerdded gyda fe. Ti'n gweld oedd eisiau bod nhw, a mae rhaid i fi wei, fi yn edmygu Hana, oherwydd nes i enwi Hana ar ôl yr Hana yn yr hanes yma. Fi'n edmygu hi oherwydd o leia doedd hi ddim yn rhagrithio, hypocritical. Un peth oedd hi ddim yn wneud oedd ymddwyn fel petai popeth yn iawn. Oedd hi'n gwrthod bwyta, oedd hi'n methu bwyta. Oherwydd oedd hi'n gwybod, na, dwi pethau ddim yn iawn gyda fi. Nawr, yr ail bwynt, bore yma, yw peidiwch â mesur llaw Duw arnoch chi yn ôl yr hyn mae Duw yn ei roi i ni. Mae hwn yn bwysig. Peidiwch â mesur llaw Duw arnoch chi yn ôl beth mae e'n rhoi. Falle bod yna demtasiwn i ni, fel o'n i'n dweud yn gynharach, edrych ar bobl eraill, neu edrych ar ein bywyd yn hunain, a gofyn pam fod Duw yn ei bendiffio nhw trwy roi hyn llall ag arall iddyn nhw, ac ddim i fi. Yn bwysig iawn deall, mae nid mesur cariad Duw yw ei fendithion allanol, diarol i ni. Di'r ffaith fod gan rai ohono ni dau mwy na'n gilydd ddim yn golygu bod Duw yn caru nhw yn fwy na mae Duw yn caru ni. Ddim o gwbl. Mae eisiau ni wahaniaethu rhwng pwy yw Duw a beth mae Duw yn rhoi i ni. A mae Hana'n profi bendith fan hyn oherwydd bod hi heb gael plant am gyfnod. Fe eisiau chi feddwl am hwnna, mae'r ffaith bod Duw wedi cau ei chrochi, wedi atal hi rhag cael plant, yn golygu bod hi'n profi mwy o fendith. A sut fi'n gallu dweud hynny? Wel, edrychwch ar pennod 2. Ym pennod 2 yn yr hanes, mae Hana'n gweddio. A pan mae Hana'n gweddio, mae hi'n dod i esbonio i ni, mae'n esbonio i ni'r ffaith bod hi wedi deall rhywbeth o sut mae Duw yn ymwneud â ni, dydy pobl eraill ddim wedi deall. Dwi ddim yn mynd i ddarllen i gyd achos dim lot amser dy fi. Ond beth mae'n dangos i ni, darllenwch y weddi eich hunan nawr. Ond beth mae'n dangos i ni'n y weddi yma yw fod Hana'n deall pwy yw yr arglwydd go iawn. Oherwydd fod yr arglwydd yn gallu atal ac yn gallu darparu, fod yr arglwydd yn rheoli dros y cyfan. A dyma'r pwynt, bydde hi ddim wedi gallu gweddio fel hyn, ond i bai bod hi'n gwybod beth mae e fel i fod heb. Ac yna i allu ceisio'r arglwydd, ac yna i weld Duw yn darparu. I ni'n meddwl i ni'n hynny, woe is me, ynddo fe? Pam fi? Pam bod fi heb hyn llall ag arall? Mor aml, dyna'n agwedd ni. Pam bod ddim dy fi y pethau sydd gan bobl eraill? Yn hytrach na dweud, diolch arglwydd am yn rhoi fi lle bynnag i fi nawr, dwi'n digeisio di am beth sydd ei angen, a dwi'n dyfoli di am beth ti'n ei roi i fi. A bod ni'n fodlon gyda'r ffaith bod gyda ni fugail sy'n rhoi hwnna i ni. Chi'n gweld mae'n llawenydd ni fod yn y bugail, nid yn beth mae'r bugail yn rhoi. Yn y creawdwr, nid y greadigaeth. Mor aml mae'n sylw ni eto yn ddiarol. Beth sydd gan bobl eraill. O beth mae'r arglwydd wedi rhoi ni? Popeth sydd ei angen. Pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yn ôl Effesiaid 1. Mae Duw wedi rhoi ni. Faint yn fwy chi angen? I chi'n gyfoethog ger bron yr arglwydd. Mor lodyd. Allai ddim rhoi mwy i chi. Ac eto, mae'n golygon ni ar y
scraps sydd o'n cwmpas ni ar y ddeiar. Gai ofyn eto, lle mae'ch golygon chi? Ydych chi'n edrych tua'r nefoedd neu o'ch cwmpas chi? Tro yma ar bethau diarol, nid pobl falle. Ac yn ola, fi eisiau edrych ar galon Hana. Peth ola nawr. Pan mae Peneuna'n ymffrostio, yn yr holl blant sydd gyda hi, lle mae Hana'n troi? Mae'n esiampl gwych i ni. Mae hi'n troi at yr arglwydd. Mae hi'n troi mewn gweddi at yr arglwydd. Ond mae hi hefyd yn wahanol. Mae hi'n gweddio, a nid jyst gweddio fi eisiau plant mwyn gallu ymffrostio fel Peneuna a dangos off ymhlant, mwyn gallu ymddangos yn bwysig ac ymddangos fel fod fi a statws a bod fi gyda Duw ar yn ochr i. A dyna beth ni'n gweld yn ei adduned hi, neu yn ei gweddi hi. Dyw hi ddim eisiau cael y plentyn yma mwyn cadw fe iddi hi hun. A felly, a dwi'n credu mae'r allwedd yw'r ffaith bod hi wedi bod heb a bod hi wedi profi rhywbeth o pwy yw'r arglwydd. Fi'n credu bod hi wedi dod i ddeall mae eiddo'r arglwydd yw pob peth. A mae Duw sydd yn sofran dros pob peth. Ac os yw hwnna'n wir, os mae Duw yn dewis bendithio hi gyda plentyn, eiddo'r arglwydd yw'r plentyn yna, a mae hi'n mynd i ddefnyddio'r plentyn yna i foli'r arglwydd. Dyna beth mae hi'n dangos yn ei gweddi hi. Nid bargeinio mae hi gyda llaw, dyw hi ddim yn dweud, os neu di roi plentyn i fi, na i roi yn ôl i ti. Nid dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Ni ddim yn gweld tystiolaeth o hynny o gwbl. Beth mae'n dangos i ni yw fod hi'n deall, os mae Duw yn dewis roi rhywbeth sy'n eiddo fe yn y lle cyntaf i fi. Beth yw'r peth gorau allai i wneud iddo fe? Rhoi e'n ôl gogoniant i'r arglwydd. Mewn gwaith, mewn gwasanaeth i'r arglwydd, ond gogoniant i'r arglwydd. Mewn geiriau eraill i symlhau, mae hi wedi dod i ddeall yr arglwydd sy'n bia popeth. Os mae'n dymuno rhoi rhodd i fi, dwi'n mynd i roi mewn mawl i'r arglwydd. Dwi'n mynd i ddefnyddio popeth mae Duw yn rhoi i fi i foli'r arglwydd. Nawr, os ni'n onest, ai dyna agwedd ein calon ni pan ni'n gweddio am bethau? Bod ni'n gweddio am bethau, a bydde Duw yn rhoi i ni mwyn i ni allu moli'r arglwydd gyda'r pethau yna. Clodfori'r arglwydd gyda nhw. Neu a fydde ni falle eisiau cystadlu gyda Peneuna. Eisiau gallu dweud, na, mae gyda fi rhywbeth bwysig hefyd, i gadw pethau i fi fy hun. Tybed. Nawr mae hanes Samuel yn ddiddorol oherwydd oedd o deulu Lefiaid. Ac oedd Lefiad, beth bynnag yn ôl yr hanes, ond nhw'n llwyth Lefi oedd hynny, ac bydden nhw yn bobl oedd wedi cael eu neilltuo i gosod ar wahân anyway, am 20 mlynedd. So o 30 mlynedd oed i 50 mlynedd oed, bydde fe'n offeiriad yn y deml ty beth. A felly gallai Hana wedi just dweud hynny. Mae'n neud yn siŵr bod e'n neud ei waith yn y deml am 20 mlynedd. A wedyn beth ni'n clywed yw fod e ddim yn mynd i eillio i ben. A mae hwnna'n sôn nawr am llw Nazaread, y Nazarite faw. A beth oedd hwnna'n golygu oedd bod e ddim yn yfed gwyn, dy pethau mae ddim yn bwysig iawn, ond ddim yn yfed gwyn fel arwydd bod e'n cadw ffwrdd o bleserau'r byd, bod e ddim yn mynd i angladdau yn ddiddorol, ddim wrth ymyl cyrff meirw ac yn y blaen, fel bod e ddim yn mynd yn agos at effeithiau pechod, dyna y syniad, a bod e ddim yn torri ei wallt. Arwydd allanol bod e wedi ei neilltuo i waith yr arglwydd, i wasanaeth i'r arglwydd yn benodol. Nawr, y peth diddorol oedd fel arfer, bydden nhw'n wneud hynny am ryw 30, 60, 90 diwrnod, falle blwyddyn. Nid am ei bywydau i gyd. A dyna beth ni'n gweld sy'n wahanol fan hyn. Mae Hana yn dweud, na, fi eisiau bod fy mab i yn rhoi ei fywyd, yn rhoi ei fywyd cyfan mewn mawl y gwasanaeth i'r arglwydd. Achos eiddo fe yw e. Eiddo fe yw Samuel. Fe sydd bia Samuel. Tybed os gyda chi yr un golwg ohonoch chi eich hunan, ac os ys plant gyda chi, eich plant chi. Eiddo'r arglwydd yw fy mhlant i. A dwi eisiau fod nhw'n gwybod hynny. Y peth gorau allai i roi fy mhlant i yw ymwybyddiaeth, mae Duw sy'n bia nhw.
A mae y peth gorau allan nhw wneud i ildio a gwasanaethu ar dod â gogoniant a clod a mawl i'r arglwydd gyda'i bywydau cyfan. A chi beth hyfryd yw e? Ac wrth gwrs, dyw hi ddim jyst yn offrymu ei mab, ond mae hynny'n gost iddi hi. Mae'n golygu nawr bod hi, unwaith mae Samuel yn gallu bwyta ei hunan, mae'n dweud wrthyn ni ar ôl cwpl o flynyddoedd, falle tair, na fe wedyn, ar ben ei hunan. Yn y demo, yn y tabernacl ar y pryd. A bydde hi wedyn ddim yn gweld ei phlentyn hi mor aml. Oedd e'n gost iddi hi, oedd e'n aberth iddi hi. Nawr tybed ydyn ni fodlon aberthu mewn gwasanaeth i'r arglwydd os yw e'n dod â gogoniant a mawl iddo fe. Ydyn ni'n fodlon defnyddio'r pethau mae Duw wedi rhoi i ni a bod ni'n fodlon aberthu gyda nhw os yw e'n golygu bod e'n dod â clod a mawl i ddew. Na beth ni'n gweld fan hyn, yr arglwydd sy'n bia fe beth bynnag. A mae hwnna yn bwysig oherwydd mae'r popeth mae'r arglwydd wedi rhoi i ni yn ddearol yn fwy na dim fan hyn. Ond pob peth mewn gwirionedd yn plant ni popeth. Ein arian ni, ein eiddo ni, ein gwaith ni, popeth. Eiddo'r arglwydd yw yn y pen draw. Sut ych chi'n mynd i ddefnyddio fe? Ydych chi'n mynd i ddefnyddio eich amser chi, eich egni chi, eich arian chi, beth bynnag yw e, gogoniant i'r arglwydd. Mwyn lledaenu ei deyrnas, mwyn dyrchafu enw Iesu Grist yng Nghaerfyrddin. Neu ydych chi'n meddwl, wel mae Duw wedi rhoi hwn i fi yn y fe nawr, fi bia hwn nawr, fi bia fe. Fel Gollum yn My Precious, yn Lord of the Rings. A cadw fe i fi, sa eisiau neb arall i gael fi bia fe. Pan mae'n dod at ein bywyd ni, i ni'n gallu dweud, mae'r arglwydd wedi rhoi ei hunan i fi. Mae wedi rhoi popeth sydd ei angen i fi'n ysbrydol. A fi'n dal gafel ar hwnna gyda llaw geedig. Sa'n gadael fynd ar hwnna. Ond so'r arglwydd yn gadael fynd ar hwnna i chwaith, wrth gwrs. Ond dyn ni'n dal yn dyn ar hwnna. Ond popeth arall, i ni ddefnyddio fe mwyn dod â clod a mawl i'r arglwydd Iesu. A fi'n credu bod allwedd yn beth mae Paul yn dweud yn Philippiaid 4, adnod 11 i ni. Mae Paul yn amlwg wedi dysgu hyn. Mae'n dweud, nid fy mod yn dweud hyn am fy mod arnaf angen, mae hwn gyda llaw ar ôl i bobl ddod a'i wasanaethu fe pan oedd e mewn cyfyn gyngor. Oherwydd yr wyf fi wedi dysgu bod yn fodlon, beth bynnag fy amgylchiadau. Adnod Philippiaid 4, 11. Gwn sydd i gymryd fy narostwng, a gwn hefyd sut i fod uwchben fy nigon. Ym mhob rhyw amgylchiadau yr wyf wedi dysgu'r gyfrinach sut i ddygymod, boed â llawnder neu newyn, a helaethrwydd neu brinder. Y mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu i. Yr allwedd, adnod 13, yw beth bynnag sydd ei angen arnau, mae'r arglwydd yn ei roi e. Ac os nag os gen i'r peth yna felly, dyw'r arglwydd ddim am i fi gael e. Dyna beth mae'n dweud fyna. Dwi wedi dysgu bod yn fodlon beth bynnag fy amgylchiadau. Sut i gymryd fy narostwng? Nawr, chi'n gwybod sut i gymryd eich darostwng? O ddifri, chi'n gwybod sut i gymryd eich darostwng? Bod yr arglwydd yn cymryd pethau i ffwrdd mwyn dysgu rhywbeth i chi? Chi dal yn mynd i glodfori'r arglwydd gyda dim byd? Gwn hefyd sydd i fod uwchben fy nigon. Ym mhob ryw amgylchiadau, yr wyf wedi dysgu'r gyfrinach sut i ddygymod. Yr ateb yw y mae gennyf gryfder at bob gofyn. Mae gen i bopeth sydd i angen ar nghyfer i, trwy'r hwn sydd yn fy nerthu. Ac felly Iesu Grist yw'r ateb. Mae gen i ddigon yn yr arglwydd Iesu. Mae gen i ddigon yng Nghrist Iesu. Ydych chi'n gallu dweud hynny? Os ych chi'n Gristion, chi'n gallu dweud hynny. Ond ydych chi'n fodlon dweud hynny? Ydych chi'n fodlon dweud, mae gen i ddigon yn yr arglwydd Iesu, ac os nag yw'r arglwydd yn rhoi mwy na just hynny i fi, just yr efengyl i fi, dwi'n fodlon. Achos mor aml, yn enwedig yn ein cyd-destun ni, y temtasiwn yw i feddwl, wel,
fi'n Gristion, a fi'n gwybod bod yr arglwydd wedi rhoi'r holl bendithio na i fi, ond mae wedi rhoi peth eraill i bobl eraill hefyd, a felly os mae wedi rhoi iddyn nhw, pam ddim i fi? Os mae Duw yn bendithio ni gyda, beth bynnag mae e'n bendithio ni gyda nhw, peidiwch edrych ar bobl eraill, edrychwch ar yr arglwydd a diolchwch. P'na mae'n rhoi lot i chi, neu ddim lot yn ddeiarol. Ond peidiwch â trysori hwnna. Trysorwch yr arglwydd. Dyna ein trysor ni. Mae'r gweddill just yn means to an end, fel petai. Yn ffordd i ni allu gwasanaethu a dod y clod i'r arglwydd. Bodlonwch yn y ffaith eich bod chi'n iawn gyda'ch arglwydd drwy Iesu Grist. Amen.